Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa ƀôn sang, dua ayŏng adơi gơmơi biă pơngao, biă tăng tết čar Thái anai jing pơ Việt Nam hrơi tơm brơi jan anai. Yơh, yơh. Hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih, hrơi tơm brơi jan prŏng. 2 tiếng, hơjan pơ anih lŏn čar Việt Nam tơdih. Anŭn mơi dŏ pơ anih anai ka hmâo ih jan ôh met wa. Ta ƀuh lu mơ̆ kơ tơlơi gleh glan, tơlơi hơdip ƀôn sang anŏ lŏn čar anai biă biă mă yơh. Tơlơi đĕ hlơr ih. Biă hlơr anai. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip ană mơnuih ta kơnơ̆ng Ơi Adai brơi mă ta anai đôč ta ur mơ̆ ih. Yơh lah. Ană mơnuih ta ngă anai hiư̆m pă, ñu lĕ khủng bố ñu lĕ. Yơh lah. Pơrai ană mơnuih ƀôn sang. Anŭn lu tui kâo mĭn anŭn tơlơi đaŏ. Rŏ ruai hŏ. Ơi Adai hrih pơjing ta ih. Yơh, yơh. Ơi Adai hrih pơjing ta ñu lĕ ta lĕ ƀu dưi pơdjai mơnuih ôh. Djơ̆ yơh, tơdah ta pơdjai ƀing đaŏ, ƀôdah ta pơdjai ƀing ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta pô, ană ƀiă ta pô ta soh anai yơh. Yơh lah. Pơ tơdah mơnuih ring gah ñu nao mă lŏn ala ta. Ta đaŏ, ta ƀu khĭn ngă kơ ñu hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai. Ƀing anŭn kâo lăng tơwal ƀiă lĕ. Kâo ƀuh tơwal rơngot hning yơh ƀôn sang ayŏng adơi. Bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta mơ̆n. Laih anŭn bơni kơ ƀôn sang ta, đĕ hlơr, đĕ anai dơ̆ng ƀơi Việt Nam tơ mơ̆ ih jan hlim, ƀôn ta, ƀôn anăk Jrai ƀai đăk Đêga ta hŏk kơdŏk đa reh tak ih. Đa reh lơngâo, ayŏng adơi ƀôn sang, mơi thâo mơ̆n rơngot mơ̆n, mơi dŏ Việt Nam tơ ta tơlơi hơdip mơda ta mơthê ih. Ƀôn sang ta djă kuôk wang kai lơmô reh anŏ lơngâo đa tak. Đa pla plôm yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơi thâo yơh rơngot mơ̆n, mơi kơ dŏ rŏm anai anai ƀiă lĕ mơi kơ dŏ čang lĕ lui ƀôn sang, lui lŏn ala mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ dŏ hơdip mơda ƀơi anŭn lĕ mơi kơ đaŏ Ơi Adai lĕ. Yuan lĕ kơ mơi kơ mơnuih pơrat lĕ, mơnuih čô anŏ čơrai kơ anŏ, người dân, Yuan ñu lĕ, čơrai đoàn kết, phá rối an ninh ñu lĕ. Mơi kơ tơmô thâo phá rối an ninh ôh, Yuan ôh. Yuan kơ trŭn anai phă pơrai tơm anŭn, anăk Jrai ƀai ta tơwal hĭ mơi đa tui hĭ Yuan đa. Mơi kơ rơngot mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ hyu anai lĕ. Ƀiă mơi kơ hyu čang kơ tlaih mă čô mơi kơ pô, čang kơ hơdip mă čô mơi kơ pô ôh. Mơi kơ khăp pap kơ ƀôn sang, mơi kơ hy sinh, mơi kơ dưi đuaĭ, mơi kơ lui hĭ lŏn, lui hĭ pơk, lui hĭ ƀôn sang, lui hĭ ayŏng adơi, mơi kơ dưi hy sinh đuaĭ. Hyu tơnap hơjan tai. Hyu tơnap anŭn anai. Hyu anai mơi kơ ngă ƀu dưi mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơ wơh lơkâo ƀơi arăng, ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk. Čang kơ mâo pô phat brơi kơđi. Čang kơ mâo brơi kơkah brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Dua tlâo dơ̆ng anai, anŏ kơ mơi djơ̆ mơtô tơlơi djơ̆ ayŏng ih mơ̆n anai. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta ƀu thâo ngă kơ mơnuih ôh. Pơ ta kơnơ̆ng đaŏ anai ngă arăng kơ pơdjai ta hơbâo, hơbăn, hơtuh yơh, pơdjai ta mơai mơai yơh. Pơ tơlơi đaŏ lĕ ñu lĕ đaŏ brơi thâo hluh ñu lĕ anŏ, brơi thâo mĭn anŏ. Thâo kơ krê sang anŏ, kơ krê ƀơi lŏn ala ană plơi pla anŏ lah. Anŭn kâo ƀuh ƀôn sang ayŏng adơi. Anai tơlơi đaŏ arăng čăm ñu lĕ thâo yơh, arăng lĕ pah ring eo, brơi pah ring hnuă dơ̆ng. Kơ pah kơ lĕ anŭn. Pơ arăng mă pơdjai ta tŭ ơm ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆n anŭn. Anai ngă, ñu čang hơdip mơ̆ ta ƀu čang hơdip ôh hă. Kơ ih ƀă hrơi anăk, kơ ƀă hrơi tơčô, ƀă hrơi anŏ, ƀing anăk ai anŭn brơi arăng pơdjai hă. Ƀu mâo pô wai lăng ôh. Kơ ta čang lĕ, anăk Jrai ƀai ta lĕ, lŏn ala ta pô, wai lăng mă ta pô. Lu yua kơ ta mâo tơlơi đoàn kết, Yuan lĕ đoàn kết, ta mâo tơlơi khăp, tơlơi pap anai, arăng ka ƀu dưi brơi kơ ta. Tơdah lĕ mâo tơlơi khăp, mâo tơlơi pap. Prăk ta mâo mơ̆n lah. Arăng ngă brơi mơ̆n lah prăk kơ ta lah. Arăng plĕng. Lah. Djăp dram kơnam lŏn čar tơpơngư ta tơlơi drŏng ih pơtăk pơsơi ƀơi ta mơ̆n lu. Pơsơi ƀơi ta mơ̆n. Tlŏng tâo ƀơi ta mơ̆n lu. Lah. Čuah ƀơi ta mơ̆n lu. Lah. Lĕ tơ̆ng kơyâo ƀơi ta mơ̆n lu anai yơh. Lah. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn kơ ƀuh rơngot mơ̆n, drŏng ngă hlŭn ta đôč, lŏn ta pô ta kŭt si yơ̆ng ôh. Kơ yơ̆ng ngă brơi kơ Yuan yơh. Mơ̆ tŭ ngă Yuan anai, Yuan anai mơ̆n anai ñu ƀơ̆ng pơlăm. Anai lĕ Yuan lĕ đĭ xe hơi, đĭ, dŏ sang Lao. Sang Lao kơ Yuan anai mă abih dram gơnam ta. Mă abih kơ mơtâo ta, mă abih hlô mơnơ̆ng ta, mă abih mah ta, mơsơi ta, mơtâo ta. Lĕ anŭn anŭn, gơ̆ kơ thâo, kơhnâo ƀĕ, ƀing thâo ƀĕ, ƀing gơ̆ pơdah đĭ phaih đĭ anŭn. Lĕ kơ ƀu djơ̆ anŭn, lĕ chống đối nhà nước anŭn. Hơbĭn ta lĕ ta chống đối nhà nước, nhà nước kơ ƀu xã kơ dih, ƀu huyện, ƀu tỉnh kơ dih, ƀu thủ đô, ƀu Hà Nội kơ dih. Ñu nao prŏng ta. Kơ ñu nao prŏng ta tơl ƀu sang. Hơbĭn ta lĕ ta nao chống đối nhà nước, phá rối an ninh, hơbĭn ta nao mơi Yuan lĕ. Hơbĭn mơ̆ nao mơi nhà nước lĕ. Ngă mă sang krư̆, nao krư̆ Yuan lĕ. Ƀu mơi sa ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta đăm tơwal ôh, hơdơr thâo hluh kơ ta pô hlơi. Ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta, ƀôn lan ta. Yuan, tui ta anai đưm đă ră hlâo ta hơdip čan pan ta, mơ̆ mơčah čư̆, mơčah keo, mơčah ea. Tơmâo ôh. Hĭ anai anŭn ta lĕ mơčah ea. Pư̆ ea kơ pư̆ mơ̆. Yua hŏ añ pư̆ hĭ anŏ. Ta anŏ kơpiêng anŭn lah. Kơpiêng mơ̆ eo, Yuan lĕ đeo ñu lĕ. Ta lĕ ƀơi mơ̆ ayŏng ta lĕ čư̆ tăng a ih. Anŭn lah đưm hlâo lĕ. Ƀrăn mơ̆ ană djăm tăng anai. Mơ̆ ană keo tơnŭng ê anai, ih čang pĕ ƀơ̆ng hla tơnŭng mơdia mơ̆ hŏ. Ta ngă hăng kan đưm hlâo hŏ. Ih mơ̆ čang ƀơ̆ng djăm tăng, ih pĕ djăm tăng hŏ. Ih čang nao mă ator, ator ta, ator ti ta lĕ anŭn. Ator krih mơ̆ lĕ mơ̆. Ator krih, ator ti anŭn. Mơ̆ sa yơh ƀu kơbiăng gơ̆. Pơ hĭ anai ngă lĕ. Anŭn ih dơi ngui ƀu tơhmâo anŭn keo Yuan tlông hĭ abih. Anăm ôk gơ̆ tlông hĭ abih. Anŭn triăng anŭn hră gơ̆ tơi thong, tơi kăng em čah abih. Tuôm tao. Lĕk abih yơh, tơhmâo anŭn drui anŭn ngui dơ̆ng ôh, ƀôn sang. Đưm đă ră hlâo. Mơak mơñai yơh. Ƀiă lĕ sa boh tơnăn ôh, lu anih anŏ kŏn dơ̆ng. Tơhmâo ta lĕ, ta ƀu đăm tĭng ôh, ñu dŏ sui lu mông. Lu yơ, Yuan lĕ. Ta lĕ lu mông, lu hrơi. Anŭn mơ̆ kơ mông, mơ̆ kơ mơtiah đĭ nanao, rĭm hrơi čang kơ ƀôn sang ta thâo pơñen, thâo tlang, lĕ anŭn thâo răng, thâo gum gŏp dră ƀing ta. Thâo tlang pơtô blang git gai pơtô ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng ta dŏ hơdip anai, ta ƀuh ta thâo brơi brơi ană plơi pla ƀôn sang. Wơ̆t ta, pô ta, ta ƀuh ta thâo, ta ƀu brơi brơi kơ ană čô ană đeh ta. Wơ̆t ta djai anai ngă, hlŭn jing arăng dŏ kơ lŏn ta la, ta dŏ hĭ pơk sang ta, ta dŏ ngă hlŭn arăng dơ̆ng. Anai rup anai. Ană biă ta anŭn sang anŏ ta. Lah. Anai ngă hlŭn arăng mơ̆. Anai, anai tơ̆ ta mơi, mơi kơ djai anai, anai yang tơ ƀôn sang. Tơ̆ anai anŭn, ană ƀôn sang ta ngă hlŭn, ană čơđai ta đai ta anŭn. Đa ngă Đồng Nai anai, đa Bình Phước, Yuan plư plač pih, đa sĭ čar anai, đa sĭ čar adih, đa sĭ srăp čô adih đa. Anai ƀu yang tơ ƀôn sang. Tơ̆ lĕ, djơ̆ mơi kơ anai ƀu thâo, ƀu thâo mơtiah đĭ, djơ̆ anai ƀu thâo phai đĭ, anai, anai ta ƀôn sang thâo ƀuh, thâo krăl lĕ. Kơ ta mơnuih pô lŏn ala ta pơ adih lĕ. Yuan trŭn anai mơ̆ mrâo, anai ƀai mơi anai lĕ. Ƀai mơi anai tơlơi blah ngă anai hŏ. Jing thực tế Yuan trŭn anai ƀu mơi adih anŭn. Tam lam, tam sao anŭn lah. Yuan trŭn anai lah. Ñu trŭn anai mơ̆ anŭn. Arăng kơ thâo abih yơh yang tơ ƀôn sang. Yơh ƀu kơ čơdrông ơi pa anŭn lĕ kơ Kâo hơdip prŏng mơnơ̆ng kĕ rơmô dih anŭn Yuan sơngep anai anŭn mă đĭ dih sơbai anŭn mă tơkĕ keo kơ ñu ngă sơngep tơ anŭn. Kơ čơtang dŏ prŏng mơ̆ čơtang sô mi đưm hlâo. Mi kơ ngă čơdrông soi hlâo. Ƀơi anŭn, ƀơi yŭ anŭn. Anai Yuan nao dơ̆ng ngă čơdrông anai. Anai ngă mă čơdrông anŭn lĕ min lĕ ngă kơ ƀôn sang ta lĕ pin ñu mă ƀơ̆ng hrĕp pih treh anai ƀôn sang ta. Ngă anŭn lĕ ñu kiăng mơdŭ keo. Mơdŭ keo. Pơ mă ƀôn sang ta thu puh dih 6 triệu, đa 5 triệu. Ƀuh yơh, anai ƀuh, anai mơ̆ lĕ prăk kăk ñu, anai mơ̆. Kem tao ta luč soh mơ̆ hŏ, lŏn ala ta abih soh mơ̆ hŏ. Anŏ čoh ta luč soh mơ̆ hŏ. Pô mơnuih ta mă krư̆ pơdjai mơai mơ̆ hŏ. Pô phak ƀôn sang ta anŭn ñu ƀơ̆ng mơai, ƀơ̆ng pơdjai ta, ƀơ̆ng năm tam, pơdjai năm tam, pơlôč năm tam, pơrai năm tam, pơdjai ƀôn sang ta. Rai abih yơh ƀôn sang yang tơ. Tơlơi anŭn ƀu mơ̆ mơtiah đĭ nanao rĭm hrơi rĭm mông yơh. Tơ arăng phat brơi kơ đĭ mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr dih. Mơ̆ brơi tơlơi rơngiă mơak mơñai ƀôn sang. Čan pan ta pô yơh ta čang. Lĕ anŭn čang kơ pô phat brơi kơ đĭ anŭn čang kơ mơ̆ kơnuk kơna ñu nao wai lăng brơi. Brơi kơ mơjing, tơlơi ƀing lơgơi kơnuk kơna anŭn. Trŭn nao kơ mơjing nao hrŏm bit, hăng ta dŏ pô mơjing brơi kơ ta pô. Tơ brơi mơ̆ đĭ tơlơi, đĭ kơ jar mơdrŏng sah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơthơ đĭ mơtiah đĭ kơ yang tơ ƀôn sang. Mơlngot mơ̆ ƀôn sang ta rai mơ̆ng đĕ, đa kơ tơnap anŏ ƀơ̆ng huă. Đa kơƀah kơ em nơm, Yuan rai Yuan nao anai, ta lĕ kơƀah em nơm anŭn. Đa blơi e Yuan, đa blơi e kơthŭng Yuan. Ia čroh ta lĕ, blơi ia Yuan, Yuan mă ia anŭn, mơ̆n Yuan anai. Lah. Pô ta pă ta lĕ ta mơnuih pô lŏn ala ta mơnăn kuai mă e kơ juăt mă anŭn kơ ƀuh đưm hlâo. Mă e tơnăng ta anŭn ta juăt mă anŭn kơ ƀuh kơ lĕ. Anai ta ƀuh ta, e tơnăng ta ƀuh ta, blơi e Yuan yơh, Yuan rai blơi čroh ƀu kơthŭng 10.000, 10.000. Abih yơh, blơi sa blơi e Yuan yơh. Brơi ta pleh wai, brơi ta min wai. Anŭn mơ̆ng anai kơ ta lĕ anai tơ rai Yuan lĕ ôh mơ̆ ƀu dưi ta mơ̆ pơđăm ta kơ blơi e Yuan, Yuan ngă kơ ta anai ngă djai abih djai kơ anŭn. Djai abih yơh yang tơ ƀôn sang. Lah. Djai abih yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơtiah đĭ mơthơ đĭ, čang kơ ƀôn sang thâo răng, čang kơ ƀôn sang thâo weh. Djăm plôm djăm hrŏm tŏ tê mơ̆ ta, ƀơ̆ng mơ̆ ta, e ta čang mơnơm anŭn juăt mă ta. Đăm anŭn brơi, blơi mơ̆ anŏ arăng. Prăk anŭn, prăk djai mơnuih. Prăk Bác Hồ anai. Brơi kơ ta thâo pleh, brơi kơ ta thâo weh. Bác Hồ kiăng djai tui ñu mơ̆n anai. Lah. Djai lĕ. Ñu djai lĕ. Anai arăng duah tơlơi pleh mrâo dơ̆ng. Anai đa lu lu lĕ đa. Anŏ ƀuh kơ ngă. Anai tơlơi, anai Yang Yêsu lĕ anai lĕ. Ƀuh anai mơ̆ ka. Ƀuh anŏ ƀa đaŏ ôh anŏ čang kơ mơ̆. Tơ lĕ mơ̆ lĕ kơ anŭn đaŏ, anŭn čang tơ̆ng lĕ. Anŭn kơ ƀuh yang tơ ƀôn sang. Ta ngă bruă ăt mơsĕ mơ̆. Ta tui duah anŭn mơnơ̆ng ka ta mơ̆, anŭn tơ ta mơ̆, anŭn kơ mơak anŭn. Anŭn yơh. Pơ tơ ñu čang kơ mơ̆ tơ̆ng kơ tơ mơ̆ anŭn kơ ñu ngă tơ̆ng, hlơi ĕp tơ̆ng, hlơi tlang tơ̆ng, mơ̆ anŭn kua lĕ yang tơ ƀôn sang. Yua rơnŭk Nôê ăt mơsĕ mơ̆, ñu lĕ mơ̆ng anai, ñu lĕ, ñu tháng 3 mơ̆ lĕ ngă ôh hŏ, đŏng hŏ lĕ. Lĕ el sĭ anŭn mơ̆ ƀlŏt. Tơ lĕ ngă lĕ. Lĕ Nôê kơ ngă hĭ leh tao lĕ anŭn đĭ ƀôn sang, ƀu đĭ dơ̆ng mơ̆n hao ƀơi mơnơ̆ng pĕ anŭn ăt mơsĕ mơ̆ yang tơ. Kơ lĕ mơ̆ kơ lĕ kơ ăt thơr mơ̆ kơ lĕ. Tơ Ơi Adai krư̆ ƀăng tơ ƀing ih ƀu đăm pŏk hrơi wai, ƀu đĭ, kơ ƀu đĭ ôh, ƀu tlao, ƀu hŏk kơ dŏk yơh, ƀu toh e lĕ e mơ̆n hlĭm mơ̆ dơ̆ tring toh. Mơnơ̆ng e pĕ săk mơsai mơtam yơh, ăt mơsĕ ƀôn sang ta hĭ anai. Đa djik kơ ƀing đaŏ, kơ ƀing đaŏ kơ tŭ klam, tŭ ruă, tŭ arăng krư̆. Đaŏ anŭn kơ djik la brơi đĭ yang tơ. Hơi ƀu thâo ôh, anŭn hơi lĕ yơh anŭn. Tŭ klam brơi, tŭ krư̆ brơi, tŭ arăng pơdjai, tŭ arăng pơdjik, tŭ arăng heh. Lu mơta yơh. Mơ̆ng anai Anŭn ƀôn sang ta hŏk mơñai, mơak mơñai yơh, ƀu dŏ tui Yuan lĕ. Lĕ mơ̆ kơ ngă mă đa, lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc mă mơ̆ tui Yuan ta mơ̆ đa. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh ayŏng adơi, mơ̆ kơ mơthơ rơneo rĭm hrơi rĭm mông tui ayŏng adơi gơmơi. Anŭn, bơni ih ƀuh laih ayŏng adơi ƀôn sang ah, tui ayŏng adơi gơmơi tơlơi ră ruai. Hăng tơlơi kiăng ană ƀôn sang ta thâo pơmĭn, ƀuh kơ lĕ sui thun laih. Ta hơdip hăng Yuan. Yua dah rơnŭk anai lĕ, hrơi abih ñu mơ̆ laih. Yơh laih. Ơi yă mĭt wa khua mơduôn đưm đă hlâo tŭm gưl ta dŏ. Prăng ta dŏ mơ̆ ih. Yơh laih. Lĕ tơkeng Prăng ta dŏ anŭn Mi ta dŏ mơ̆n ih. Yơh laih. Mi dơ̆ng kiăng anŭn Mi dơ̆ng Bảo Đại ta dŏ mơ̆n. Nguyễn Thiệu, Bảo Đại ñu hrŏm dŏ ñu anai yơh. Yơh laih. Anŭn kơ dŏ anai ta tlâo ta pă hăng ta đảng cộng sản anai yơh. Pă anai anai. Ta dŏ. Ñu plih rơnŭk ñu mĭt wa. Ñu hmâo dŏ hnŏng ôh. Yua anŭn mơi dŏ anai ta ƀôn kơbui mơ̆ hmâo ta kơt ôh djru tơ ih. Mơi kiăng tơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa tơlơi pơdah. Tơlơi khăp kơ ană tring ƀôn sang ih pô. Anŭn kah ih dưi. Tơdah tơlơi pơmĭn ta ƀu kiăng khăp ôh, tơlơi pơmĭn ta ƀu kiăng ngă ôh, kiăng arăng ngă pơkơ ta tơlơi ta ƀuh. Anŭn ƀu yơh. Tui sa boh sang anŭn, ta kiăng arăng nao pơtlaih pơkơđi, arăng pơtlaih pơkơđi, ih khŏm tơbiă đuaĭ kah. Anŭn lĕ. Anŭn kah arăng tơña yua hơget anai ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng, anŏ, ama ih ƀôdah tơhmô rơpăl ih. Anŭn kah arăng thâo tơña. Anai kiăng dŏ ƀuh sang ta ur, anŭn dŏ sang yơh. Kiăng arăng mă bruă ih, ta mă bruă. Yua lĕ kâo tui kâo ƀuh anai jơ̆ng kâo. Tơlơi mơ̆ng kơ tih tơ mơi met wa khua mơduôn ƀing dun ơi yă ta tơña ih mơ̆ kâo. Ñu lĕ yua lĕ yua anai đuaĭ hrăm anai. Kâo đuaĭ yua Yuan mă lŏn ala kâo, tơjuă tơlơi đaŏ kâo, ƀing hlơi arăng krư̆. Kâo lĕ abih yơh. Tŭ krư̆, ƀing hlơi djai kâo lĕ abih yơh. Dua tlâo tơ anai, tui arăng mă lŏn ala, Yuan ƀuh laih ƀơi lŏn ala kâo. Thực tế anai dŏ ƀuh abih laih. Pơ să Čư̆ Lơkom kâo mŭt pơruh pơjĕ pơ sang mơti abih yơh. Mă lŏn abih yơh, ƀuh abih yơh. Ñu čang laih laih kâo ƀu nao pơ să Čư̆ Lơkom kâo lĕ abih yơh. Ƀing ih đương hơi. Ih đương tơ kâo pơ să tơ anŭn. Anai mrâo anai thầy anai tơ. Thầy tơ tơ̆ng anai. Ih ƀuh yơh mă Yuan ñu lŏng mơtam yơh. Dua tlâo. Dua tlâo tơ mơi mơthơ anai lĕ. Ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta đang ngă bruă pơ să đah hơi. Đăm đih pơ să anŭn. Mơ̆ng kơ tih đuaĭ weh. Đăm đih mơ̆t mlam. Arăng mơ̆ trĕ arăng, arăng min, arăng ngă. Kâo lĕ brơi tơlơi gơm kơ ƀing ih brơi ih thâo. Kơ pai ñu thâo plư, arăng či čang tơm čeng kơ ñu ih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ayŏng adơi gơmơi mơ̆ mơthơ. Bơni ƀôn sang khăp ayŏng adơi, tui ayŏng adơi gơmơi hơi yă lơm anai. Bơni ƀă.